kali ini dikasih hadiah sama ownernya. Hadiahnya itu kayak sendok nasi yang ada tutupannya itu. Belum dibuka aja tuh udah kelihatan ya, ada 3 tombol. Aku milihnya yang cotton white karena warnanya estetik. Yuk kita gunting lagi atasnya biar kita bisa buka tuh bagaimana sih di dalamnya, apa aja yang dikasih sama kita. Nah, yang pertama kita lihat tuh kartu garansi ya. Garansinya itu 1 tahun. Terus kita ketemu tuh baking tray-nya ini untuk apa namanya? Untuk ngambil pegangan ya, pegangan buat ngambil baking tray-nya. Nah, kita buka ya isinya. Ternyata sesuai dengan pesanan kita di Shopee, yaitu warnanya cotton white dengan 3 tombol. Nah, tombolnya itu ada 3, yaitu tombol timer itu sampai 60 menit. Terus modenya itu api atas atau api bawah atau api atas bawah tanpa blower ya. Jadi dia tuh kurangnya di sini tuh yang api atas bawahnya dengan blower. Dia cuman punyanya tanpa blower aja. Saya bilang tanpa blower buat kue cake. Iya, kue cake. Kue basah. Kue apa? Kue basah. Kue basah. Iya, ini temperaturnya sampai 230 derajat Celcius. Dibuka, ini bahannya tempered glass. Ini sekitar 1 meter panjangnya atasnya. Terus ini belakang screen. ini nih Sah, masukkan ke dalam sini. Kan di dalam sini. Terus yang masukin ya. Ini kan di dekat sini. Sini. Oke. Tahu ini di sini ya, Mas. Nah. Tutup lagi. Buka lagi. Lagi. Tutup lagi. Ya. Ini untuk ininya. Di bawahnya ini ada bisa dibuka untuk dicuci, jadi untuk menjaga kebersihan ovennya bisa dicuci ya, terus bisa dikeringkan, terus masukin lagi. Awalnya semua tombolnya tuh off, terus aku hidupin listriknya ya, maksudnya colokannya. Pas dicolokin powernya itu enggak merah gitu kan, terus aku bingung apa oven ini bisa berfungsi dengan baik atau enggak. Terus akhirnya aku on kan itu timernya. Nah, ternyata bisa powernya bisa merah gitu. Soalnya dia kalau misalnya yang mode atas bawah, api atas bawah dan temperaturnya aja tanpa ngenukan timer, itu lampu powernya itu nggak hidup. Jadi lampu power hidup itu kalau kita timernya diatur gitu. Ini udah aku panasin selama 10 menit, terus aku tambah lagi 5 menit dan ternyata panas ya. Berarti oven ini bisa berfungsi dengan baik. Terima kasih Rafael. Warnanya estetik banget deh.